dakor, nou pran not ki enn gran mazorite, a se stad, enn gran mazorite militant, militan an faver MMM res o gouvernman. Nou pran not, nou pran not de bann pwin ki mo'nn met an avan, ki fer mwa, as at now, mo pans lekontrer. Me mo ena zorey osi, mo ekout bann militant, bann militan. Mo pa antann gran soz de nouvo. Me boukou de bon sans, mo'nn tande osi. Boukou bann zafer ki bann militant, militan inn koze, parfetman vre. Me nou pa ariv a lamem konklizion. As at now, bann mem kritik, bann mem rezerv amenn nou a de konklizion diferan. Lagrann mazorite militan, militant swete ki nou kit gouvernman, mwa, mo swete ki nou kit gouvernman. Anrezistre tousala, nou bien ekoute. Kouma mo dir samdi osi, petet vandredi, me plito samdi konze piblik, ki vedir lindi, nou biro politik zwenn tou le semenn. Nou biro politik pou zwenn lindi. Nou ava gagn letan dizer seki nou tande, seki nou aprann, seki nou dir azordi. Lindi, donk, nou biro politik pou zwenn pou so reynion abitiel, me enn reynion inpe spesial dan le kontex aktiel. Laposibilite ki apel enn lasanble delege, kot zis bann delege ki ena drwa de vot, nou ena enn rekord sa, e nou ti amenn biltin de vot tou, me mwa, mo'nn insiste ki dan lamezir kot nou trouve ki enn gran mazorite militant, militan, e nou ti deza kone, an faver ki MMM res dan gouvernman, be ki nou pou vote. Si bizin vote pli divan, nou a vote pli divan. Mo trouv sa enn bonn sazes de lapar de nou komite santral ki'nn aksepte sa rezonnman la. Vwala, vwala kot nou'nn arive. Sakenn al so kote, al reflesi, al dizere. Nou rezwenn lindi nou biro politik. E si bizin enn lot komite santral spesial, nou a fer li. Si bizin enn lasanble delege spesial avek drwa de vot, nou ava fer li. Bien, mo pas zot laparol. Ki, ena pa, be, nou ava gete disi lindi. Nou ava gete, ena enn bonn kestion. Nou ava gete disi lindi. Kouma? Be, evidaman, nou pa pe desid nanye, nou pa pe desid okenn sanzman. Donk, fason de parle, pena irzans. Me si lamazorite pe dir res dan gouvernman, Non, pa lamazorite, la tre grann mazorite. La tre grann mazorite, pa ti kapav pas o vot avan limem fini deside? Non, nou pa travay koumsa. Nou pa travay, enn vot sekre la, li pran 2 zer d'tan, 3 zer d'tan, sa, hein. Fode li vreman neseser. E la, li pa neseser, parski nou finn konstat seki nou ti deza kone, ki enn tre grann mazorite an faver ki MMM res dan gouvernman. Ah, ou gagn sans. Pou maintenir ou swete ki pou kit le gouvernman mem? Ou antan ki VPM? Mo dir ou, disi lindi, nou ava gete kot nou'nn arive. Azordi, mo konstate ki ena enn grann mazorite an faver ki MMM res dan gouvernman. Mwa, as at now, mo lopinion diferan. Nou ava kone disi lindi. Bien posib. Bien posib. Enn par enn, pa prese. Eski ou sirpri pou lapremier fwa ou retrouv an minorite e parmi bann minis e dan Lasanble? Non, sirpri de sa pozision? Mo pa sirpri, mo kone. Azordi nou konstat seki mo'nn kone se dernie tan, ki enn grann mazorite de nou bann militant, militan swet ki nou res dan gouvernman. Li pa nouvo. Bon, li pa enn plezir, me li enn realite. Eski ou pou et le lider di parti, ou pou konn enn formasion di nouvel formasion politik? Dan lamezir kot, ki nouvel formasion nou pe koze? Dan lamezir kot nou pe res dan le gouvernman, nou pe koze lindi, ena enn mazorite, grann mazorite ki an faver. Donk, lakestion d'enn lot parti, tousala pa poze, dimwin pou lemoman. Disi lindi, ki evolision kapav ena e lindi, ki desizion kapav pran? Si mo ti kone, mo pa ti pou atann lindi. Pa, parski pena tax lor galoupe. Koze? Mo santiman tre bon, kifer bizin meyer? Mo pena move santiman, mwa. Pena konsey de minis vandredi. Sa vandredi la, pena konsey de minis. Pena parski ti ena vizit d'Eta de prezidan. Donk pena Cabinet Papers, pena kabine sa vandredi. Enn minit, enn minit, zot. Eski le départ de Dave Jhocou ou le posib depar di komiser de polis pou fer ou sanz ou desizion pou res dan gouvernman? Gete, mo'nn dir enn long lalis bann kiksoz ke, me sa boug de Jhocou la, vomie mo pa koze. Wi. La, fode li al vann pwason, hein. Basou, se pa kouma apele la. Pou li tom malad, li ale. Be, bye bye. Me zame ti bizin nom li mem. Tou dimoun konn mo lopinion. Komiser de polis, se enn lot zafer, hein. Komiser de polis, li lie a sa lalwa extrememan inportan, me ki pou probableman tre kontroversab, le Serious Crime Agency. Donk, anou atann inpe. Me mo pa enn bourik, mwa. Kan bizin sanz lavi, mo sanz lavi. Me kan pena rezon pou sanze, mo pa pou sanze. Pa akoz sa. Avek le Premier ministre, eski ranplas Misie Richard Duval kom minis di tourism, sete enn parmi bann kriter? Non. Mo pa pe dir ki mo ansante avek laperformans de Richard Duval kom minis di tourism. Mo pa pe dir sa. Me a okenn moman, mo pa'nn demann. Mo pa fonksionn koumsa, demann le depar de Richard Duval. Atann, madam. Zot, sa kou la zot diskit ant zot, wi. Bann detrakter e mem bann manm dan lalians gouvernmantal panse ki sa sitiasion la pou blok BP, pou blok Sesel, la report desizion pou pli tar, li kre enn instabilite. Eski nou de set avi? Non. Atann, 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 enn residivis la. Ekoute. Mem pa dir an detay, nou kapav kone ki le prinsipal repros ou pe fer o gouvernman konsernan kwa? Non, gete, mo'nn donn an long detay lindi o biro politik. Zordi, o komite santral, inpe mwin long. Me, etan done, li pa pou normal, li pa pou tre elegan de mo par, ki mo pilem lor gouvernman, alor ki enn grann mazorite de mo bann militant, militan, inn exprim zot ki nou res o gouvernman. Non, me si ena bann zafer grav inn deroule, ou reste ou pa reste, ou pa panse bizin al anket, bizin lapres, li kone. Anfin, boukou kiksoz bizin ena. Mo pa pe dir ki mo pa pou devwal enn kantite kiksoz pli divan, me pa zordi. Pa kan enn mazorite de bann militant, militan, inn fek exprim zot. Mo pa interese fer santaz, mwa. Mo pa interese fer santaz ditou. Mo ena bann dezakor ki mo garde e ki mo espere pou sanze. Eski larepons di Premie Minis o PNQ inn interes ou yer? Wi, non, rien de spesial. PNQ. Repons minis de Finans, de fer, inn enn komite ki pe, Mo pran not, me rien de nouvo. An tou ka, dan la PNQ dier, e mem dan bann PQs, mo pa trouv nanye de nouvo la. Le Chagos pa atir latansion. Le Chagos pa atir latansion. Ki latansion, ki sa ve dir? Ou krwar li fer irzan, ki ou panse de sa, le Chagos? Non, mo dir, dan bann deklarasion, kot mo ena bann pwin dezakor. Mo pa pou revinn lor la zordi, me nou gagn lokazion revini. Misie Bérenger, si zame pe nom enn minis de Finans, eski ou pou reste? Se kwa? Si zame Ramgoolam desid nom enn minis de Finans, full-fledged, eski ou pou sanz? Me sa mo pe demande. Eski ou pou sanz davi? Me pou lemoman, mo pa pe ale, randevou lindi. Eski ou pa pou reste? Non, gete, nou koz serye. Mwa mem, mo'nn propoz, bann kamarad, mwa mem, mo'nn propoze, gete, li evidan ki bizin enn full-time minis de Finans. Plis ki zame. Avan mem mo ti dir li indispensab. Parski nou, avan mo ti dir ena enn doub danze. Downgrading par Moody's enn kote, grey listing par bann instans konserne lot kote, konsernan nou financial service. Me avek lakriz de l'Iran la, li miltipliye par 100. Me anmemtan, mo'nn insiste ek Ramgoolam, ki li ti bon ki li prezid, kom lane dernier, li prezid enn komite d'enn dizenn de minis, ti fer li lane dernier, sa, prezide par le Premier ministre, avek enn dizenn de minis pou prepar le bidze. Me li pli irzan ki zame, sa la, apre sa kriz l'Iran. Sa kriz l'Iran la koumanse la. Donk, li irzan. Bann kamarad, li pou kone an tan e lie. Ah be, si zot pa kone ki pa pe marse dan sa pei la, li inpe difisil pou pa kone. Wi, an tan e lie. Bann kamarad, wi. Wi. Me ou pe dekouver Lamerik la, matlo. Me li, mo'nn dir sa. Mo ti kone e azordi inn konstate ki la tre grann mazorite, azat now, mo'nn dir, swet ki nou res dan gouvernman. Non, pa ditou. Okontrer. Okontrer, donn mwa enn lot parti kot ena bann deba parey, lib. Me zisteman, me kouma insertitid, ale, pa ale, ou pa pe pran ou bann manm du MMM an otaz ainsi que le pays, parski ou pa dir ki gouvernman. Me ou pli malin ki mwa, ki mo pou kapav dir ou? Bann mo mem ki ou pe swazir la, montre ki ou konpran tou kiksoz mie ki mwa. Mo pa krwar ditou, mwa. Ena bann dezakor inportan, tre inportan, e ena enn mazorite, tre grann mazorite, ki malgre tou sa, oule res dan gouvernman. Mo konstate, apre, nou va gete disi lindi ki ena, ki pena. Si ena devlopman pozitif disi lindi, me la pa pou devwal sa bann, Me la, ou pe rod fer mwa fer ou travay la. Ou enn zournalis investigater. Me kas pake, mwa, an tan e lie, mo dir tou seki mo panse bizin dir, o moman kot bizin dir li. Avek an tet mo pei. Madam, nou partaz inpe, ou kapav, pa koz, madam, ou anpes zot koze. Mo panse, seki inportan, dimoun anvi konn ou kalandriye dan le zour a venir, fini dir. Me mo kalandriye, ekrir lor la lindi. Apre lindi, lerla, se kwa? Quels sont vos options? Normalman, apre lindi, se mardi. Non, me ou bann opsion. Me nou a gete lindi, mo frer. Me ena enn posibilite ki lindi ou revinn lor sa desizion de reste o gouvernman la. Ena de zafer. MMM res o gouvernman, Paul Bérenger res vis-Premie Minis. Se de zafer separe, sa, li lie, me li separe. Me ou pe al, pa sir ou pou retourn leker. Ou pe ale. Mo pa sir. Ni, ou, dan enn mem kestion, ou poz de zafer kontradiktwar. Non, me ena enn posibilite ou res LPM, se bon. Kouma? Ena enn posibilite ou demer LPM. Dan lamezir kot pa'nn deside azat now, mo'nn dir mo lopinion, mo pran kont seki mo parti dir, natirelman, e mo va deside disi lindi. Non. Non, mo'nn fer zot kone, gete, mwa, mo respekte bann aktivite relizie, et cetera. Li pa bon la, dan sa kalite. Donk, depi yer, ou zordi mem. Ou non? Yer ti konze? Non. Non. Depi yer, mo'nn fer zot kone, gete, etan done sitiasion, vomie mo pa prezan. Id osi parey, mo'nn fini fer zot kone. Tou le trwa. Ofisielman pran konesans de bann propo de bann fidel detan ki la otour de latab avek ou, kot le matin, zot pe dir ki si ena pou swazir ant swiv ou ek res o gouvernman, An kwa? Ant swiv ou ek res o gouvernman pou le pei, pou fer le travay o sein du gouvernman, zot pou opte pou res dan gouvernman pou fer le travay. Eski sa finn pez dan labalans? Non, bann dirizan ki'nn donn zot lopinion, zot an drwa zot lopinion, e sete dan le kontex de sa komite santral ki'nn tenir azordi. Azordi, bann dirizan parti, tou bann dirizan parti respekte nou bann instans, y compris le komite santral. Hein? Enn minit. Komite santral, malgre tou se... Bann kamarad deryer laba, al fer zot komite santral ayer. Malgre tou bann rezon ki ou'nn expoze o komite santral, zot inn deside kanmem ki bizin res o gouvernman. Ena enn rezon deryer, se parski ou pa'nn dir zot tou. Non, se ki mood la koumsa. E mood la deor, nou tou kone ki mood la ete deor. E mo konpran parfetman bann militan, militan vremem inn bez 20 bann ane dan lopozision. Mo konpran zot parfetman. Me mwa, mo ena pou pran an konsiderasion lepei osi. Pa zis sa bann revandikasion zistifie de bann militan, bann parfetman zistifie. Mo bien konpran sa. Me zot, zot panse ki, e lamazorite bann dirizan osi dayer, hein, panse ki, all things considered, vomie nou res dan gouvernman. Seki pa exklir bann kritik. E pou ou, sa rezonnman de bann militan la, li make sense, li ase pou fer ou reste? Me non selman li make sense, me li zistifie par 20 an de bez ki zot inn sarye. Misie Bérenger, ou finn enimer tou sa bann... Enn minit. Lindi, ou dir ki PPM pa revwar sa, me lafer ki pir, e tousala pa fer ki valer MMM bizin pran desizion, sa, Me la, nou pran enn desizion. La, Azap Today la, nou dir zot, nou konstate ki lagrann mazorite dimann nou res o gouvernman. Me ena enn desizion, sa. Non, wi, zot panse, la prinsipal preokipasion de bann kamarad la, se sa 20 an bez ki militan, e ki vre, parfetman vre. Donk, zot met dan labalans, me mwa, mo met dan labalans osi, pou mwa, mo redir zot li, lapriorite, sete fou MSM deor, e azordi, lapriorite, se bar sime MSM. Misie Bérenger, kestion a Misie Bhagwan, ti kapav poz enn kestion? Bien sûr. Misie Bhagwan, ou dir, se bann militan ki pas 20 an, inn pa'nn gagn nanye. Ki ou le dir par sa? Nou pa dir, pa servi bann mo. Lintere Moris oubien bann militan, bann militan ki gagn travay, bann azan. Naren, ou'nn bien lir, ou kone ki ou pe dir. Mo'nn dir seki mo'nn dir. E seki Paul... Nou pa panse se lintere... Les mo fini koze, Naren. Wi. Paul inn bien explike. 20 an lamerdman, 20 gran bez, militan gran masa. Mwa, mo pa'nn per pou dir mo lopinion. Azordi, tou dan Lasanble koumsa, dan lot parti politik, sa, ou? Me sakenn inn exprime. Dirizan osi inn koze zordi la. E la, nou retrouv sa lindi. Non, pa pe pans plito lefe ki pou devni minis, akoz sa. Se sa bann militan la. Eh, oula, pa insilte dimoun, Naren, ekout mwa. To pa insilte mwa. Non, pa... Ekout mwa. Non, li pa bon. Ekout mwa. Ena dimoun isi met signatir demisione minis isi. Mo ti a swete, si pa enn zour to ti gagn sa lokazion, pran enn papie, enn plim, demisione, pa ti met Paul. Non, mo pa krwar li gagn sa lokazion. Ah, pa vinn insilte. Hein? Wi, wi, me dapre, de mon pwennvi, pa ase. Me grann mazorite bann militan panse ki apre 20 bann ane beze, omwin sa pa ase la, li kiksoz. Misie Bérenger, apre 20... Mo krwar mo pe tradir apepre sa mem. Misie Bérenger, apre 20 bann ane, ou'nn vini, ou'nn trouve, ou'nn dir, ay la, ou pe trouv mem sistem ki ti ena sou MSM. Mo pa'nn dir sa, mwa. Mo pa'nn dir sa, mwa. Mo pa'nn dir sa ditou, pa met parol dan mo labous. Ou pa dakor sertenn manier de fonksione di gouvernman? Wi, sertenn. Bann de sink, et cetera. Be, kan mo'nn koz, si ou'nn bien ekoute, kan mo'nn koz gang de sink, mo'nn dir, se pa lakwizinn. Si ou pa'nn lir sa, al relir li. Mo ti dir, mo pa pe met Parti Travayis lor enn pie degalite avek MSM. Pa ditou. Misie Bérenger, enn kestion, nou pa'nn tann ou ditou depi ou ti absan osi dan parlman. Eski sa komite santral la pou fer ou revinn a de meyer santiman, retrouv ou dan parlman? Koman sa pou pase pou ou personelman? Li ena bon santiman, li. Parey kouma mwa. Oh, bien sir, parey kouma tou bann dirizan, mo respekte lopinion bann militan. E mo finn exprim mo lopinion osi dan biro politik. Nou ena bann instans, nou ena enn sertenn disiplinn. Mo finn exprim li lor bann platform ki bizin, se pou sa ki ou pa finn trouv mwa al koz sa andeor dan lagazet. E se dayer sa disiplinn la ki fer ki boukou lezot parti respekte nou osi. Donk, mo finn respekte sa, me, bien sir, sakenn osi ena drwa, ena so lopinion. e pran so bann desizion individielman. Donk, zordi la, nou finn tann le komite santral, kouma lider inn dir, lindi nou ava koz seki bizin koze par rapor a sa dan biro politik. E antretan, sakenn ava get so bann desizion individiel osi, ki li bizin pran. Joanna Bérenger, se la succession ki ou anvi pran le leadership du parti. Pa aret dir de kouyon. Petet mo pa ti gagn lokazion trouv mo post ki mo ti mete an novam e ki souvan mo'nn ekrir lor la. Mo ni interese pou pran le post de leadership ni du MMM, ni vinn lider lopozision. Mo ena ni lanvi, ni lanbision. E li pa kapav pli kler ki sa. Bann ki pa anvi aster konpran sa, malerezman, mo pa pou kapav fer nanye pou zot, me li dir boukou lor zot bann lintansion. E mo panse se sirtou bann dimoun ki pa kapav, ki pa pe anvi plito aksepte langazman de Paul Bérenger pou le vre sanzman. Parski souvan, ena dimoun ki pe dir sa, ki pe dir, ah, be, li pe get siksesion, alor ki, ofet, li pe zis get lintere so pei. E bann ki pe dir sa, petet zot pa anvi rekonet so lintegrite, e petet zot mem, zame zot pa finn konn lintegrite, se pou sa ki zot mem met vizier. Me la kestion de la dinasti, sorry, mo fini lor la, zame li pa pou poze pou MMM. La dinasti pena so plas dan MMM, nou ena bann instans, zame mo pa pou pas par linpos, e zame mo pa finn pans pou fer li non pli, parski tout au long de mo parkour dan MMM depi 2010, mo finn pas par eleksion, mo finn pas par mo brans, mo finn pas dan rezional, e toultan mo pou respekte lademokrasi. E mo dir enn minit, madam. Mo pou azoute, mo deza dir, mo met o defi ki ki se swa donn enn lexanp kot dinasti inn zwe dan MMM. Enn lexanp. Zame mo'nn favoriz mo tifi, zame mo pa pou favoriz, seki li merite gagne, li gagne, se kot li merit enn pos, li gagne. Me zame dan MMM pa finn ena e pa pou ena tan ki nou la. Be dimann li. Zame ti kestion de sa. Hein. Misie Bérenger, wi, ki time frame ou donn nou pou fini tou sa? Pou ariv o bout enn desizion? Ki time frame? Mo pa donn okenn time frame, mwa. Tan ki nou vivan, ena lavi, tan ki nou vivan, ena lamerdman osi. Ou pa konn ena enn latant, ena enn latant dan piblik, ena enn latant parmi bann militan, be li bon. Parmi tou bann dimoun ki pe... Be li bon. Li bon. E par rapor a la gestion du pays, la gestion du pays, enn lot zafer. Si mo mekontan, mo mekontan lor sertin laspe de la gestion de se pays la, me li pa lie. Me li ralanti le soz. Non, mo pa krwar ditou, okontrer. Li akseler le soz souvan, me pa ase souvan. Ou ti pe atann ki bann la pa al parlman yer? Zot, fransman, nou pran Rajesh Deven. Gete, mwa mem pa inn explik sa parski li telman sinp. Rajesh Deven ti ena bann kestion parlmanter. Me si ou enn minis dign de se nom, si ou ena enn kestion parlmanter, ou vinn reponn li, oubien ou retir ou kom minis avan. Li telman elemanter, li telman elemanter ki mo pa inn explik sa. Me li vre. Mwa mem, mo pa ti pou dakor ki enn minis, li fer. Mwa, mo pena kestion parlmanter. Mo ena sa liberte la. Eski mo reponn ou lor la? Bien souvan, parfwa bann zournalis ekrir, pey zot gro kas, zot pran konze, apre zot pa al parlman. E ti ena kestion parlmanter. Ou pa tande kouma dir? Mwa osi, mo pa tro. Non, bien souvan, kan nou pa al parlman, e la, pey zot gro kas, bien, mo konn tou kelke lartik, zot pa al parlman. Misie, mwa, li, hein. Misie Bérenger, ekout mwa, Naren, nou sorti dan vakans parlmanter, e la, e la. Non. Ou krwar, mwa, kan mo dir, sakenn lib pou ale. Mo pa inn ziz neseser explik enn zafer osi elemanter ki mo pe dir sa. Misie Bérenger, ou servi le mo. Enn minit. Sakenn pran so responsabilite. Wi. Donk, ou ti pe expect ki bann la ale kanmem apre ki nou dir sa? Mo, ou pa ekoute. Mo ti pou expect ki bann la ale, bann ki ena sirtou kestion parlmanter, oubien zot demisione. Mo pe repet seki mo'nn dir taler la. Mwa, mo pa ti pou dakor ki kikenn, li enn minis, li gagn kestion, li pa vinn dan parlman. Me kisasa sa? Mwa, mo pa ti pou dakor. Bann kamarad deryer. Ena bann Ki koze? Mo pa, inpe difisil konpran ki ou pe dir. Hein? Ena bann ansien ki anvi reste o sin di gouvernman pou servi Repiblik, e ena parti dimoun dan MMM ki pe dir sa bann dimoun la bann foutir. Kot ou'nn tann sa? Ah, be, rezo sosio enn pwazon sa. Mwa, mo pa respekte nanye ki anonim. Atraver lemond e a Moris, bann rezo sosio anonim la, se enn pwazon. Enn bann zafer pli grav ki pe detrir demokrasi, ki pe detrir bann zanfan. Pa nek vinn ek rezo sosio, nou pa ena lintansion interdir rezo sosio, nou, hein? Pardon? Lezenn anonim? Inn dir kwa? Be se zot drwa, mwa, mo lopinion sa. Be omwin si zot dir sa a vizaz dekouver, wi, me pa koz anonim ar mwa. Non, lezenn, zot konn otan ladisiplinn ki levie. Misie Bérenger, ou konpran ki ena enn lasitid de set sitiasion? Non, atann. Ena enn lasitid de... Mal elve, hein? Mal elve. Donn mwa priorite. Wi, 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 wi. Mersi. Eski ou konpran ki ena enn lasitid azordi parmi tou bann dimoun ki pe get nou, pe swiv nou la lor bann rezo, zisteman, sosio, e osi lepiblik an zeneral, ki pa ariv enn desizion, ou konpran sa lasitid la? Me mo redir ar ou li, zordi nou konstate seki nou ti kone, ki la tre grann mazorite an faver ki MMM res o gouvernman. Me se pa enn desizion, sa. Selman, deba ena dan MMM. Seki pa konn tini enn deba, be rant dan MSM. Wi, sorry, se ena kikenn ti pe seye. Bon. E ou la? E kestion la pou mwa, pa ankor kestion. Ah, aret dir de konnri, non. Non, pli zoli ki mo ti tande, mwa. Ki nou pe fer enn konplo pou ki Rajesh demisione, pou ki Baden, ou la. Latet bon. Oh, mo kapav reponn so kestion? Wi. Avek ou permision. Pa zoure, pa zoure, sa, mwa. Mo pa an kontak avek Roshi Baden. Non. Ki ou pe gagne osi? Ayo, papa. Sa, mo pa kone kouma li kone, me antouka, mwa, mo pa an kontak avek li. Sete sa lakestion. Pou reponn kestion la. Enn kestion, silvouple, Joanna Merlin. Ou, yer ou pa'nn al parlman. Wi. Kifer? Parski mo finn pran mo responsabilite par rapor a diskision ki, mo finn pran mo responsabilite par rapor a diskision ki finn ena dan biro politik lindi, kot, ankor enn fwa, mo 100% dakor avek tou seki lider Ena depite Chetan Baboolal osi ki pa ti ale. Me mo pou termine. Hein? Wi, non, se sa, se ki mo aligne avek seki li dir, e nou ti ena enn komite santral zordi. Donk, ant le de, ti ena enn komite santral zordi kot nou sipoze ekout seki bann manm komite santral ena pou dir. Apre sa, biro politik nou fer lindi la, ou fer enn deklarasion ki ou finn inform bann manm de DP, PP, pardon, bann informasion ki ziska ler ti zis ant ou avek PM, ou finn partaz sa avek le PP ki konfli bann informasion konsernan labann desin, ki mem labann desin aster finn agrandi. Donk, Non, mo pa dir sa. Mo dir labann desin pe fer piti. Exactement. Donk, an gro, pe fer piti. Pli presi. Dir kan ou finn met tou sa bann manm PP la an prezans de sa bann informasion la. Donk, sa ler la, ou ti pe konsidere ki bann informasion la, li grav, ki fer zistifie ou depar di gouvernman. Aster tou sa bann manm PP la ki deza an prezans sa bann informasion la. E azordi, bann manm komite santral an prezans. Lefe ki zot swazir pou dir ki nou desid pou res o gouvernman, eski pa... Madam, mo krwar ou pa pe reisi fer de soz alafwa. Ou pe poz lakestion ki mo'nn fek reponn ena 5 minit. Mo'nn dir ar ou ki bann militan, bann manm komite santral, et cetera, partaz boukou mo bann kritik. Me kan met dan labalans, sa 20 an de soufrans la osi, li dan labalans. Savedir, se pa pli grav ki lefe ki labann desin, tou seki zot pe fer, tou seki pe pase dan bann linstitision. Natirelman, li grav. Eski bann valer MMM pe dilie? Be wi, li grav, me bann kamarad met dan labalans seki pe reisi fer apre 20 an dopozision e seki nou kritike azordi. Ayo, mo anvi dir betiz ki mo pe dir ar ou la. Mo pa'nn dir sa, mwa. Me reflesi avan koze. Ou bann valer e valer di Komite Santral, li pa aligne? Biensir ki li aligne. Me sakenn donn enn pwa, kiksoz dan enn balans. Dan lavi, li koumsa. Mwa, le pwa ki mo done diferan de sa pwa ki 20 an soufrans, seki nou pe reisi fer, et cetera. Kouma? Wi. Wi, me dan linterval, azordi, nou ena enn komite santral ki enn instans odesi, e mo konstate, mo ti deza kone, me ki enn gran mazorite an faver ki nou res o, ziska prezan, zot pa pe donn enn sek an blan ou an rouz a Parti Travayis. Si la grande majorité pe res dan le gouvernman, ou antan ke lider, de lopozision, pe siez kouma backbencher, quelle est votre décision? Mo dir ou, disi lindi, mo pou reflesi, tou dimoun pou reflesi lor ki nou tande, ki nou esanze azordi. Kouma? Me biensir, si mo res dan gouvernman, mo pou oblize manz kou. Kouma? Be, petet demin, e 9 e 19. Me as at now la, e 9 se lindi. Mwa? Kisannla dir sa? Me wi, wi, ki ou krwar li pou dir dot Kishore Bhikoo? So rev, seki MMM sorti, li regagn so plas dan Air Mauritius. Me sa kou la Air Mauritius kras net. Non, me la, deza, ki finn, se la trwaziem fwa ki pe demisione, me eski apre sa, li kapav ekilibri seki li dir? Li kapav. Eski li vre seki li dir? Ki pou met toutan anba lib travayis? Akoz le soz la, ou kouto dan mo lame la. Mwa, non violan, mwa, enn bon bout kouto. Ou fer mwa per kan ou dimann mwa. Gete, mo pled koupab, nou bann bon zami. Mo pled koupab. Nou bon zami lor enn plan personel, lor enn plan politik, se enn lot zafer. Me nou pa kapav koze lor telefonn toulezour, nou fek koze ki? Yer ou avantier? Non, non, non. Lindi nou zwenn, yer e azordi non. Ninport kan nou kapav zwenn, ninport kan nou kapav koze. Gete, mo pa konn lantouraz, mo pa konn lantouraz Ramgoolam, sirtou so gang des cinq, mo konn Ramgoolam. Me mo pa dakor avek sa. Mo'nn dir ou, inpe difisil pou konpran. Nou ti ena enn komite santral azordi, mo'nn ekoute, nou'nn diskite, et cetera. Nou a gete disi lindi. Mo pena menase, mwa, mo pe konstate. Menas, pa mo for sa. Mo pe konstate ki ena tel, tel, tel dezakor. Kouma? Si ena de rezon, wi. Paul Bérenger, si lindi ou desid pou demisione kom DPM, me le MMM res dan le gouvernman, ki sanzman sa pou ena? Ki pou sanze dan lasitiasion? Be, li pou vinn enn nouvel sitiasion si mo, mo pa krwar mo Bondie, mwa. Me si mo sort dan gouvernman, be, sitiasion sanze. Me si MMM desid pou res dan gouvernman, san, e mwa non, be, nou a gete. Me si, mo pe dir bien si. Non, mwa, mo panse ki Reza Uteem e Ritesh Ramful ti kapav fer bann tre bon minis de finans. E sa, mo'nn dir li an moulam. Mo pe met li dan sa lord la. Parski Reza Uteem dan MMM. Me si Ramgoolam sa, li pou met Ritesh Ramful avan Reza Uteem. Me mwa, mo trouve ki, fransman, dan sirkonstans kot nou ete la, Reza Uteem ti pou fer enn minis. Parski, get koinsidans, li'nn prezid PAC, li enn avoka, et cetera. Li'nn komant pou le MMM, pa kone konbien bidze. Me anmemtan, li enn spesialis financial affairs. Mo pa pe dir ki le minis aktiel bizin out. Me mo pe dir, si gagn enn minis de finans ki konsian osi parfetman de sa dimansion financial affairs la. Me tanmie, nou bizin tou dimoun la. Enn kestion, silvouple, pou Misie Ganesh. Si Paul Bérenger ale kom DPM lindi, donk ou res dan gouvernman kanmem? Nou pou biro politik lindi, non? Non, biro politik, se sa, wi. Ou'nn seye, ou pa'nn reisi. Ale, ray.